angangi sanabam playground amada lae building blocks ne se sumaina lola ga sanabi yam chawi moi se akoina first customer ne mi mo leite sidana short haina male somdana angry birds birthday party gumba ke su tawba yai angangi ngaktani somdana adeisina dance tawbam sida mathakta kakhatlaga taraknabagi sina aduga soccer ball sanabam lei mathak kakhatlaga sida moina bike kara thamme bike sida card-gi scan tawraga angang thawba yai sumaina mathakta su yam leire dana angang macha pikpagi nimbaw leite yam chawi mafamse the slide leire slide ani lei sida amaga leire somda su si se tongaga sida taraknabagin ngana sanabdadi yam nuwaijaba mafam ahangi su sai sida phamnaba parents ki phamnaba ngaktani si mafam se birthday party gumba tawba khoppa loi yare any party angangi sabam thapam so dum lei moida sida leire building blocks sanabam asina taraknabani mathaktagi monkey gi type ta sini sanabam se am saure